Ông má đứng lên chút xíu cả. Ông má. Ông má. Ano forcefully ke borok ano tredan ma sigri shokrok khaye goshir kam borok jeska pana nang bobai affairs tong hima goshinai goshi ke chingya kanai goshi ke chingya kaya goshi ke nang tabu no thangmanai chingkuno khaya no no hnoi borano threaten khaya ang police strong no in police in charge officer in charge of Radapur police station ang norong no request khayo as soon as immediate norok omono action nadi ang je statement romani bro ano forcefully statement naka je bongni ko moteke ang asla by relation tongo hne ang je go simana a video motomoti viral angkha motomoti jotto borok nugui kha nubai khana ang asa khlayo abo kun dino kubuya bro amo threaten khaine ano force khaine jor boros bro ano go siramani si Norok joto display koroksa burino nukiman kana laitane salo 80 praja khomoloni thong bazar gana Tomang samang bini sinijak celarobe marki yaktise bosa kahani social media nukjake sapaikia tangki hinkai 80 praja buni chela eba buni bosabe hamjake sasamai tanglayo abakai hanya majra bere bono celaro kutumai yaktise bulakia te a bune celaro kiaboya bini sinijak bobai tongjak rokno hin saka sudo amsuk simia bokyabani bosabe chasamai tongmani kore bono jabardosti kok phirokmung ko sirika jodi angko shake ano bothara hani tomki rok rimabai angbo paithego yokna bagi chalakma gosika te ano yaktise pune celaroni mung angka sohit dewarma rajas riang monuskanti dewarma or sento ebake sonjoy dewarma borjoto miloi yaktise bo hin samani pisingte Radapurni police no action nana kok kesarka I bukukjak but tabuk men koka abose Radapurni police rok o bukukjana lokitari no action nana no amo jorano semanjinai bini joto kok khanamalo jeng amono sanai bari borok sachung nuku hnei amse dolki base bulaimani chaya jodi amsino tom hamia ang tongki police complaint khadi case riti ebake burni tomung saipon ang tong khangke buri committee thangai bono action nathung tangai kesaro selaro basele I burino ama hake dol kuthumi yaktise buna namba ama ke jeng belekno sajagya so tini tra baitolte mane song nane dike norbo I burini khukte bini khani kok te o tiprajwk buri amseke chalarobe kuthumi majra beri bujama nugui khanai nang aboni justice mana nangjako hinkai I video no share karki joto tiprajwk lokono nugui saimanang thung and tini next video alka topic Tiprajwk bai toka kosom baranogo sakatola ekarge thanglai mani video datino phaitonggo ayang bork ni buma bupa taku bukuki Tipralen creator Tipralen ni sanlai tonggo dopa hani yang bork ni bosasake toka kosom bachi safak next video phaitonggo Good evening, Sanja kam jatono no. Ang tini video kaimani karon hingke haise Mia Sanja ni incident no tuye ang kisan ro paisa klaina joto ani FB friends tongnai rok followers ba joto active tongnai rok FB one rok nai bedi no clear ko busi di o video no. Mia ta mangka saring ni sanja time like 7 to 7:30 PM kroksa tako kaham na sini laijak porichoi ang laijak bo phaiei bazaro phaitei botole khaina hani ani nogo phaimani nuguinai koyekjona borok phailega hotatte sudden attack khaina hani phailega borok toilet ni bono soko kha sairo talang kha bono sairo talang nai bukha tokha kat kotor latha kotor tui borok gudal rok tui laijak boni yago ang ani mokol bai thangbai ang nuksak borok gudal timani latha kotor timani kat tukura rok kat kotor rok timani aborok ang nuksak ani mokol bai thang hingke borok bukha mor borok phatira laikha amni pore boto saichung 14 jona borok khai am hai borok noto bobo defeat khai mia bobo fight khai mia hingke bo sakno katina bagai bo khar thangka kharmani pore hingke borok taisa ani aro Phirokmung phaika borok wan suka je ang huiton khana ani nogo nei borok ngai to kha borok mandia hingke ano force khaika phaidi nei side phaidi nei borok ano talang thangka hingkai ano forcefully ke borok ano tredan ma sigri shokrok khaye goshir kam borok jeska pana nang bobai affairs tong hima goshinai goshi ke chingya kanai goshi ke chingya kaya goshi ke nang tabu no thangmanai chingkuno khaya no no hnoi borano threaten khaya amhe bari thukluk jak bukhu kuno bongni chehra nuk ya ba angke no phane sinimalia hingkai amoni pore borok latha rok nakha ano bukha tokha latha sabai ke ani sagono borok ano bugui himnani thanani phainani kuno freedom sikri hingke borok rok tamke tongnai tamke sanai nijera se sinilaijak nuglaijak salbat kri phungai hingke se makhang nuglaijak omhaike bu to khaimano omhaike satok pito khaimano hingke tai oino borok hingke tamang sinai nijera sa omsuker laimano hingke ang sana musungo
je jara jara afro ang bumung khana mani sabo sabo hne hinpuru ulo phainai borok je aro basa jang no phaimani borok boda ya ang saimia but particularly ang mention khainai borok a jaga o tongo shohid debarma hne khoroksa tongo rajesh riang hne khoroksa tongo hinkai monus kanti debarma hne khoroksa tongo hinkai sentu hne khoroksa tongo bini bung sonjoy asol hne khanao ang police rongno in police in charge officer in charge of Radapur police station ang norongno request khayo as soon as immediate norok omono action nadi legally norok action khlainani ungthung borok khoroksa burino om haike yakti samani butok khaimani lathalu thusabai borok ano bumani norok om action khlainani ungthung ya hingka ang barbar case ranai bongni mungoi je mansak borok jes kapano punishment mana nang hingke te gaisa ko ang je statement romani bro ano forcefully statement naka je bongni ko motekhe ang asla violation no tongo hne ang je ko simana a video motamoti viral angkha motamoti jotto borok nugikha nubai khana ang asa khlayo abo kun dino kobuya bro abo threaten khaine ano force khaine jurdo boros bro ano ko shirmani si nang a ko go sikangke chingya kanai nang go singke yakaya taibo bunai hine lata koto tisalaijak 14-15 jona borok kitinggaina ano kosaro khobuinai dulinai borok omhaike kok sungpini gei omhaike go shiro force khaye threaten khaye abo kubuya abo borok ni statement paise angma go shiwo norok nai manana bini bihingni video bo bini abektini wife witness khayo ba statement ro je bo bebak saimanjak no communication kaham no tonglayo kuno wala shoklai koroi sekango kisa misunderstanding kamni por kok salai jeng mutual phaika jeng understanding ang laika boni jebo ব্যক্তি bo go shiwinai bo sajak bini video norok nai manana jara jara abono kubui hinai ro abo just fake se norok kubui ta hande bisesta khaide je bini bihi khukbai thangkhengene bo je samani statement man abo si kubui norok nai nai